Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kissú hotá hoiyúm. Zodi kissú hóraf óileyó onoráttu yíanoré mani lowa foribó, sobor gorá foribó. Kissú gom óileyó, gom óile tó mani loiba. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Tóile aziya hotá hoiyúm de, cúde añí uggúa burá manúic bóli hoór, burá manúic. Íbaré Sólimmé dhake, Bera Sólimmé dhake, ar Sóol Dora Sólimmé dhake. Toi endilla endilla hodin hoóya. Toi e Bera Sólimmáye kissú hotá hoiyé, onorá óite fare kissú báiyainde fúinno, ar kissú báiyainde nó fúno. Bera Sólime hoiyé din. Toi onorá fúniyoré íin zehón fúinno, íinor mazé juab hondilla diya foribó noforibó, onorá hoi faró becók. Allah zodi basa rakíle, añí e Sóol Dora Sólimmáre aziya juab diyum. Juab diyum, Allah zodi toufik dile eri. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar videore zeddúr fare eddúr onorá ar báiye sai fare fán gorí doódde yíanor mazé añí cúkuriya gorí. Toi Saudi Arob ma táke diya burá Sólimma bóle Cukkubaijja Sólimmáye hoó, ar Sóol Dora Sólimmáye hoó, endilla endilla bout zone bout dhíla goríyoré hoó. Íte foronor thaimor mazé mane adá hábe siri, zehón juan óigiyoi, Sólimma juan óigiyoi, adá fora óigiyoi, eddúror mazé hono íte hono furussaf háber no. Sólim otto goríl, Sólim otto goríl. Ene en goré de, gola ekkana dhoóñr, ei hísabe mane gola dhoóñr gorí hoó de. Toi íte hono sóiya hábes no, sóiya hábese honodin endilla munafiki, beimani ar koumoré tobáyi borbadi nogoré. Sóiya hábese sóiya moloiye. Ziín niki adá hábes, adá moloi, adá mastor, ziín niki asé, íte ekkana ekkana siyasot buzé, ziín niki koumoré tobáyi borbadi goríbo, endilla siyasot ókkol buzé. Tóile íinor mazé endilla maincé ki goré? Beci bák Kuran hádis no mane tará. Ziín niki adá mastor, adá moloi asé ín, adá hábes. Ítara ekkán ziníc mozbut goijjé, mani añárar decór mazé agor agor maincé bicí manito, moloi zamai dibolla, mastor zamai dibolla, zerfáin dóri. Kiyólla mainto de, mani zerfáindor cúkkolla. Zerfáindor cúkkolla, moloi zamai, adá hábes zamai, mastor zamai dibolla. Adá mastor, adá moloi, adá hábes híin eri. Toi ítara bicí azu goittó de zerfáir cúkkolla. Zodi endilla zodi óile, hábes fuaindor, adá hábes fuaindor, adá moloi ókkolor, adá mastor ókkolor, endilla zodi óile, endilla, aró zodi endilla emmúçum óile, engori dó mari ore, yad goré de, sebo yad goré de, iya bañt hoçé, bañt hoçé kussát. Zeto dhúlibo, eto than maribo. Íin óiye de adá hábes, adá moloi, adá mastor. Hotá buzí faijjó né? Íin furustaf no. Tóile endilla maincóre zerfáin dibolla azu goittó. Hotá buzí faijjó né? Tóile ítara zoutuk ainné. Añáre edún diya foribó, añí adá fonná foijjí, añáttu edún thiañ hóros óiye. Añár fualla edún thiañ hóros óiye. Íte maiyafuar boroma besa zaitoi. Ziníc faiyó mozbut gorí, baade íte óre maiyafuar boroma besa zaitoi. Maiyafuaindor kuallan sai lati mari mari, maiyafuaindor zorurot fura goittó goré. Hotá buzí faijjó né? Toi endilla maincé Kuran hádis manibó né? Háram hálal siníbo né? Nosiníbo. Toi étolla hoóidde ítara Mogór loi faileyó zurgiyé, ar Foosór loiyó zurgiyé, kiyólla? Taahot raái no fare dé. Toi yíaiyó endilla solimma, solimma uggúa. Foosór loiyóre zurgiyé dé bad diyóre. Uggúa Saisol loiyóre zurgiyé hoilé bicí thoóp befar no ni? Endilla maincé abar hottóttor gola thani thani, hottóttor kiskisai kiskisai hotá hoódde. Íte yó abar Háfes Ataullar nam dóre. E Solimma, aññí toré barbar gorí hoói. Háfes Ataullaye tor zerfua loibó hoóiyoré nóolo dé en noó. Tui Háfes Ataullar fisé kiyá laiggós? Eé? Tui Háfes Ataullar fisé kiyólla laiggós dé? E Solimma, tui ki señçá óiyos dé? Eé? Tui Ruáingar ki? Tui Ruáingar ki óiyos dé? Tui Ruáingar thaiyaror nam kiyólla dóros dé? Eé? Tor nafaikka zubane, nafakor fua nafak uggúa tui. Jahelor fua jahel. Tui uggúa insán óiyoré, uggúa januar loiyóre zurgiyór dé endilla manúic. Tui endilla uggúa nafake Ataullar nam kiyólla dóros dé? Ataullaye ki tor zerfua loibó hoóiyoré nóolo né ki? Eçé Saudi Arob tákite. Eé? Accá, Ataullar fisé laiggó dé yían buzílam. Ataullar zagar mazé, Arkanor zobinot Ataullar zoman neeli zaibógoi. Tuáñra uggúa golo. Tuáñra uggúa góliyoré Ruáinga koumoré basó. Ei, tui larái, tuáñra duwá uggúa maincé larái siyasot buzódde, hocót manúic ladde, 1000 manúic ladde, en gal maródde. Óine? Moloir name holonko zoloi ókkol. Aññí moloi ókkolóre ethék nogorír. Zoloi ókkol. Tuáñrar endilla zoloi ókkolóre kuallan sasai lati nomari ki goittó? Ki goittó? Eé, tuáñrar endilla zoloi ókkolóre? Keén óiye dé tuáñrattún? Hoó zat di faribí dé, holák di faribí dé tui. Tui hoó biyaiyós tuáñra. Tuáñra ki mujahéd ki biyo né ki? Eé, tuáñra mujahédor kanun ki buzó dé? Tuáñra zodi mujahédor kanun buzíta bóli, aziya Ataullaré ethék nogoittá. Ataullaré ethék gorón mani tuáñrar kual tuáñra fura dódde. Hóde moloi mastor bonnai gorór, moloi mastoré, moloi mastororé dhaháit ókkolé giya goijjé, dhaháit ókkolór fúañti di feçáiyo. Dhaháit ókkolór fúañti nodi feçá keén goittó? Ataullaye 2012 lóti Arkanor zobinor mazé fottí góror duarot giyé, fottí maldar mosóitot giyé. Dhaktor, mastor, moloi beggúnoré dawot dibolla. Tuáñra ki hoiyó? Eh, tottún aró dhoóñr dhoóñr fol ókkol Arkanor zobinot aiyóre giyói de, kessú gorí nofaré, tui ki gorí faribí? Iín hári félaiyó. Toi íba sogór faní félai bála maincóre zehón nofa, dhaháit, sontaras, bormac, sussilan, iínoré átot loi, iínoré loiyóre tonzim zuron diyé de. Endilla uggúa tonzim. Kuran zehón endilla sur dhaháite bormac ókkole zehón dóijje, Kurane hoddúr sáñza dibó de, Kurane hondilla gorí faribó de, Kuranor obaiddó gilé hondilla óibo de. Yián zehón, ítara zehón buzí faijje, aij foijjonto ítara tákiyoré uggúa dhoóñr gangster boni faijje, dhoóñr uggúa commander boni faijje mujahédor. Ruáingar fuaindór bútor. Hotá buzí faijjó né? Te endilla uggúa tonzim, bála manúic ezzonor dó sáar no dó tuáñra. Tuáñrare no mari hontaráre maribó. Ehón ARSA tonzimor mazé zedún asó, dhoóñr dhoóñr mujahéd ókkol, dhoóñr dhoóñr commander ókkol, moloi mastor dekíle haçi félo, moloi mastor dekíle fúrai félo. Iín óiye de doijjalor gujja. Iín elóm foijjé de no. Iín elóm foijjé de no. Agottú ítarare sek gorí saibá. Sek gorí saiyóre Ki sóiyi moloi óiye, naki sóiyi no óiyo? Zoloi óile ek fúça uddá Arkanor zobinor mazé tíaito no diba. Iín badmac ókkol. Motta hoómmo fuain foráibo, norónni mikká uggúa maiyafuain faile, íbare gaa siba dibo, théng siba dibo, matár sul basá dibo, índila badmac ókkol, zenakur ókkol. Iín óiye de zenakur ókkol. Gaa siba dibo, fonná sebok yar no gorí, tar gaa siba dibo, matár sul thana dibo, théng siba dibo, nok kaça dibo. Iín óiye de índila badmac ókkol. Ziín niki sóiyi moloi no, sóiyi alem no, iíne. Ustasor kédmot gorá de bóle. Hotá buzí faijjó né? Tóile índila badmac ókkole jihador kanun buzibo? Larair plan buzibo? No buzibo. Aziya to só, sóiyi Hókkani Robbani, Háfez Ataullah tará, Molana Mustak tará, iín ítara Hókkani Robbani de tolla aziya Arkanor zobinor mazé gulaf fúl fuçáiye. Ei Ruáingga koumottún gulaf fúl fuitte Arkanor zobinot. Tuáñra aijjó foijjonto zodi tuáñra sailé murubbi ana gorí faribá no ni? Sul dari fagi giyói, ek théng hoborot, ek théng duniyar uore. Tuáñra sailé murubbi ana gorí faribá no ni? Juan únore arai faribá no ni? Ótot boi tákiyóre. Aziya tuáñrattún ijjot adde beizzot ín plastik boni zargói. Kiyólla? Tuáñrar gal gune. Juanerottú ma gaa siba dila, sul thana dila, sóiyi elóm hásil no goró, yíanolla. Toi tuáñra Arkanor zobinolla honó ham no goró, alem ókkole. Aññí alem ókkolore yián hoiyúm, ziín niki Hókkani Robbani asé alem, ítara Arkanor zobinolla, Ruáingga koumolla, maa bóinaindolla ekkaná gorí báfa sinta goijjé, báfa sinta goijjé bóli aziya jomat ibá zurai faijjé. Ziín niki alemor name zalem, moloir name zoloi, mastoror name jahel. Endila hodún ziín niki manúic Arkanor zobinor mazé asé, zar maa bafe foror hók háiyore soillé, ítarattúno yíaiyó, iín fuain ínottúno, ehón Arkanor zobinottún zehón alok ói faijjé, Arkanor zobinor mazé ehón maramari thélatheli zehón solér, ítarattú thiañr mouka faiyé. Thiañr mouka faiyére zehón, ehón ze thiañr mouka zehón ári zargói, ári giyói, ehón tarár matá hóraf ói giyói. Noiya noiya beci soport goijjíl fathi ibáre, tonzim ibáre, ARSA Alikinoré. Kiyá? Tarár pawar dahái, nirohé maincóttun dhahañti goijjé. ARSA Alikinor pawar daháiyore tará ziíne niki abas tulér, óiya noóiya onorá dehór. Iín honó añáttu faça gale hoó noforibó. Ze duún niki Ruáingga maa bóinaindóre zulúm goijjé, ottisar goijjé, iín ARSAr bútore accíl né? Accíl. Aññí eéngorí hoóidde open goríyoré. Fozol Kobir za, Anisa, folonna, dosona, omuk, iín beggún, ítara zeduggúne niki nam hoó, zeduggúne abas tulér, ítara beggún ARSAr tonzimor mazé fura 30 sára Kuran Córif dóriyoré koumolla ham goríbou bóli hoiyóre endila gorí giyíl de. Aziya Kuranor eta no mani, amiror eta no mani, ítara koumoré zulúm ottisar goijjé. Allah hoódde noó. Toré eçé rakíle, ei hók tonzim ibár mazé zodi toré rakí, ek kumottot dóngco gorí félaibi koumoré, eén hoi basi basi, basi basi, basi basi, soilottú dán basa bang gorí gorí, kuallán sai sai lati mari mari, ei hók tonzimottún tarare nelai félaiye. Kessú lati hái mori giyói, Kessú gúca hái mori giyói, kessú doñr tole giyói, ar kessú basi asé. Ar kessú ziyólot tái giyói. Ziíne niki golot goijjé, iín giyói. Ehón Arkanor zominot asé dé iín. Híru. Ehón ziín niki Arkanor zominot asé, e Solimma, ar uggúa bodmac. Ítar nam de nozanír. Ehón ziín niki Arkanor zominot asé, turá zehón féñza ókkol neeli giyógoi. Híru ókkol, aman. Ítarar endilla aman manúic, ítarar endilla aman mujahed ar no táibo. Ar noóile saibá né tuáñra endilla proman. Tuáñra kutta ókkolottu zodi proman saitó mone hoilé, sai faribá. Arkanor zobinor mazé ehón ziín niki mujahed asé, iín zodi híru noóile, fura koumor lati háiyum. Arkanor zobinor híru ókkol ehón asé dé iín. Kiyólla? Soilottú dán basi felaiyé dé tálla. Yá Ataulla yá dán iín siné, hondán, futtanir nán gorí tákiyóre éçe bútore suala, addáinna sóil, iín Ataulla yá siné. Eéngorí sukkáçi tákiyóre hát dile ma ki guzoredde, yían Ataulla yá siné. Ataulla yá foóila cúru ma koumoré ek kumottót ehsas gorí diyé nóni. Dua goríyoré di félaiyé nóni. E tonzim ma ziíne niki ham goríbou, íine ze niki bafor dinna sombottir kena uddár goríbolla goríbou, ar duniyar sabácilla goríbou, egena ucír sabácilla goríbou. Eé? Kena uddár goríbolla goríbou, Allaye tará hálak gorouk. Eén hoiyé dé monot asé né? Tuáñrattú íin monot gottó zaibou. Tuáñra de begairot insán. Tuáñra begairot insán. Étolla bóli tuáñrattú íin monot nái. Toóu étolla hoóidde tuáñrare aññí yián tuáñra Ataullar nam dóitte háñt bar gusól goríba, háñt bar ozu banaibá. Tarfore tahajjudor numas foribá de sair rakát. Óine? Ecárakor numas foribá sair rakát. Tói óre Ataullar nam dóijjo. Ehón asé de ARSA alikinor jomaátor nam dóijjo tuáñra. Ar noóile eçé bútore nam dóijjo. Tuáñrattú Allar gozob foribóu. Tuáñrattú Allar gozob foribóu hoiyí de aññí. Añára sailé amar manúic, añára ziyán sogé dekír, yían hoóidde tuáñrare. Añára ziyán niki sogé dekír, yían hoóidde tuáñrare. Tuáñra nafak zubane endilla ábi zabi hotá nohoiyó, Allar gozob foribóu tuáñrar uore, eén hoóidde. Acá gorí de añár maa boinain baf báiyain ókkol fottí zone eddúror mazé buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saitó mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.